Cafodd Lael ei magu mewn amgylchedd llawn ymddirieddaeth ac fe wynebodd sefyllfaoedd na ddylai unrhyw blentyn fyth ei wynebu. Collodd gysylltiad gyda'i theulu ac am gyfnod fe gymerodd ei haddysg gam yn ôl. Pan oedd yn 16 oed, dechreuodd wrth ryfela. Roedd hi'n teimlo ei bod wedi cael ei chadw mewn bocs am gymaint o amser. Roedd yr ysgol yn drychineb, roedd ganddi gymaint o obeithion a breuddwydion, ond doedd addysg bellach ddim yn cael ei hannog yn ei chymuned, ac roedd ei dyslexia yn gwneud dysgu yn heriol. Roedd ei phriodas gyntaf yn anodd, ond roedd nhw ar delerau da ar ôl iddi ddod i ben. Roedd ei hail briodas yn anoddach. Cyrhaeddodd y pwynt pan roedd hi'n gwybod bod yn rhaid iddi gael help. Dyna pryd wnaeth y tîm iechyd meddwl ymweld â hi. Roedden nhw'n anhygoel. Dechreuodd adeiladu bywyd newydd. Ymunodd â champfa i fenywod i gadw'n Heaney a dechreuodd hyfforddi i fod yn hyfforddwyr ffitrwydd. Daeth y gampfa yn lle diogel iddi. Teimlodd rhyw gynnwrf y tu mewn iddi. Fe wnaeth ymddiriadolaeth St Giles ei hannog i ddefnyddio ei phrofiad i helpu menywod eraill. Nawr mae'n cynnig arweiniad a chefnogaeth ar faterion fel camdrin domestig a chaledu ariannol. Mae'n bwysig i Lael gefnogi pobl eraill oherwydd mae'n gwybod sut mae'n teimlo i beidio â chael dim byd. Mae hi'n cwblhau ei chymhwyster cymorth cyntaf ym maes iechyd meddwl a hefyd NVQ mewn cyngor a chyfarwyddyd. Mae dysgu wedi rhoi hyder ac ail gyfle iddi. Mae wedi dangos iddi bod modd troi breuddwydion yn realiti.